noti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu eyemo isano na ibere marakabere ibere gose enoti ibere enoti isano nemo kianda isano nemo isano nisatu isato ibere inye Davison Shortleaf ango yobo koli emirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero Esukuru yoboroso ya Jubilee Day and Boarding Primary School ni sukuru jekerero ibwata magacho yichi permanent amacha maye yukunywa estima asegrasi byonsi neri bagali nene asaboroki wabakogosoria nebinto ao bagotumika asokogosoria mbabwate swimming pool yabo ase bakwegeria aboroki wakuntimbo naboigo nkwanjira bari abantu koreta abana babo amatuko yi weekendi Kontimbu nige bwate aboruki abaisaine naboigo mkuru wabali ndagera buchia saboruki wababo ekiru bali sukuru ayirira bwanko onyorera umwana olibaga ase sukuru iyo asuko batarira ensemo yage sonso opposite Mount Kenya University gose ubakire simi ase namba noti isano na ibere eyemo isano inye kianda isano nemo isano inye gose noti isano na ibere eyemo inye isato inye enoti ayemo kianda isano na isato Jubilee Day and Boarding Primary School nyorero mwano chisemi chebire nkobigoro umurigereria bwa television ya DZTV nigo togo kwa kirambia muno asuko genderera guturigereria butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuboria kujiakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ichiri bwibere nemero ngebere na ibere rike SMS kerieta kuza na kuyituma guchia senamba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika DZTV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station DZTV obwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byigoromono Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta DZTV News abono konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna DZTV News aigano DZTV News obwansu vomugusi DZTV obwansu vomugusi Omwancho moligeria bu television ya DZTV na inde bono mnaliri na kweresa chinga gichiri na chechi mangana alindero buna na hagotebetie omogeni oyo konye twaganyereire na ndiri tukulia rero nero beiro omogeni omusubati umutangani kigimaso murobirio ubweke umbo igo okire nebisio niga korokwa Paris bitutuonsa rigo kuruikia magia Jubilee na no muiburu bwe county ya Kisii nigatagete kobolio obo women representative kurwa si county ye igobono erobeli kegima na nabere ngogotebia oikira se studio na nigo tutagete tosoye masemo asinkwana yeli tukolia lero igobono inyoranga igona kobolio nyokobwate ibolio lindelionsi lirike gochia se namba yesimi yere guruga bwo ase TV yao na hinche ni mobolie eye masemo anyare gokoereneria chinga kiechona boko enda se YouTube yaito ya DZTV News na boko Facebook DZTV News onyale subscribe na boko follow kirenga kitoko bekomoroberio endeyonsi elie recordri na boige ye maseyemo onyale kumanya na boigo onyale ko yeligereria eye nige kwa DZTV chinga kiecho mbale ande yake TV yao ya siriri eliogi tebyo mosania tebyo yonde na boko scan asentunde ende ya kabere elio maikobwata na konyole eliogi bono tintage tinkore chinga gichi nyinge kiagara mogeni wikira ligale ange kigima eligokwana igoro yali atokane tiko igwa emagaroba ya bono aye masayemo mogeni karibu. Asante sana. Karibu DZTV. Aigano DZTV twakwaliganire. Asante asuko ndangiria somero video yes. Na gokire guikasi tukulia lero. Narorire kene. Na umwanchi tomugusina kimwatorerete litoke.
via kabisa bono ande hake musi mbali bakomaete kuri ndi mbali bakora rero litukulitangani kigima yo taito tuchakiri na Paris bitutu onsarigo ningo ngaye iboire gutira gusoma kwaye nabwate family ngaye akorete mirimo tuchakire na kiokorokwa na gutira nakora nari manyira buranyo naro hamange tuchakira nkoga mbiya mono asinga nchiyo ko ngari bageri ucha si studio ya inolero agoshya no mugusi igoro ya murubiri yo igone mbwate asoko bomungina ukabiri ugatatu bwe county ya Busia nche samarita muna wateba abonkoro ku Paris bitutu nsarigo ngondo muiburwa umachoge borabo okay ase wodi kuru kumagenje na indekero chinga kiche igete nkanyora nkayane abo machoge borabo tujete atambe yinsuge turuchiare ngatambuka amaji kagenda se wodi kuru kubukimonge abuno nkayanire okay Paris yo nabwate family igonde mungina mbwata abana bane batatu okay n'abacukuru batatu okay abana bane babira abantu abanene ubitanye mbwata abacukuru igona abantu abanene nigamaine na iritu school nabo ibuli bane buya twese family yetu twalenga abaiseke nabo batanganite abamura bakarumagera okay lakini tata yalenga umuntu wekanisa mono yalenga umulisi wekanisa Seventh Day Adventist okay akatuira chiskuru yagera singa kichera namanyitu buye bosomye mwana nyaruka igondo umwana ukabiri se family yaye nainda se family yo abaisika bonsi naba muramba chite skuru nyasaye nabasise nitike umuntu nabo atikiya yakuri gasumuga kominto nkumene nimbiye mono nonyura arete pole esiga asia collecting ya story yo kubaire skuru yagirije ngo tuki studio bakaboniga uteta kuboli kwansikiro go kenene biya mono kigima bono obokori bwao bwemeremo ngayo cyage tokore meremo gutira ilindo mugusi yamanye na no bwate no narete meremo gose no bwate experience kie mereme yo tagete go chikoyego menene ngaki ali squara kolire litanga ni turarigere likurwa gutira meremo ki wacha kirete gutira ilinde tumanye kumanya gutia bu togenda guchiposi nche marali na chete skuru kagenda mpaka university okay karangiriwa kagenda Kenyatta University na asomete si degree yani ntangani okay ekero nakora degree ntangani serikali ikangigasi lakini nto bwata bakongo na bono gukuri kigasi na kurete university na kurikwa ngaso sense meri yokorosi certificate y'abana okay department irimo kwigukuru kunga registration of births and deaths ngachakiri gasi yana Nairobi ngachankale ntubosongo na berete bosonga asimya ke tarimeke andi ngachankaira nibunka genda Kiambu kaberororo ndi muntu kunya gukina ibigwango aho bya serikali ngachankabera Nairobi nainde akero ndi Nairobi ekere gasi iki county cyagite amana ya serikali yo bakorera bwi county yes nkarangiriwa katebi winchuche okonya sokorosia serikali ye county umwaka w'ikiri 2013 umwaka w'ikiri 2013 nkaba asa abantu balia abawasiri abatangani bachagete county ya Kisii naenda se county ye nje nalenge umuwaziri otineta mangana ugatuzi devolution okay nje na roseti structure kiri kie county iki kiro kigutumeka bakabona iga kero twachakirite county utanta n'ubunge bwarengo akinya saga tokonya tugachoke county okay kero nabere county ya miaka 5 na rwite serikali yenene konye tali na alisainite lakini ngona bete seconded okay ngacha miaka ya 5 ikaira na ndikaira ne serikali yenene okay kero na ira nororo asingi nchubune serikali kulikiriyo bokoleri na inde kandusia asina lingo office of the president bakango director wa Kenyatta National Hospital okay ya me tumanyete ya Kenyatta tumanyete ya Butambi okay no na vera Kenyatta bakamune kero aba machoge bangirete bagante bintu tagitoche na intuto bugurije yangi gatwairu yobo women rep bakandusia Kenyatta
ngataka kuanga lakini nkanyoranga the voice of the people is stronger ya kwengeire ya nyingeire ngaitaba ngacha kero nacha bamachoge bakabana magoko mano bakaimuka kuru machoge yonsi tubwate chi constituency ibere iya burabu na chache bakangendos yani bakanga ewasi bagateba bano baba twagwakira mafuta genduliye kero giki yes wanongetinde ase pati ya Jubilee kuliginde kero giki cy'ubugimene bwa se county ya Busia bia mono kigima bono asobokoreri bwao ubwe county turatrakwanire county ga kero no gwachitange na ninu bali abatangani koro cia mirobiri yechi county ntwanye manyete twa maiti serikali kirichechi municipal gocha mbuko nkibwa rengo kero mwale gochaka turachakiraga bugutira mbuko nkibwa rengo kero mwale gochaka buna yo ringe sigisori bagotena muasisi na ki arenge gutira mbuko nkimwanyorete obokongu obanene bwarengo monontebe bunanti kunya nalaliralie sinalinge nale gwikaransa ofisi ebintu bichokainete ekero twaje tukanyoranga none kero gutwikaransa nkiyo nonya na stoko vera taiyo tukanyoranga wikabona tuchakire twale gwikaransa karumu akama bagwa Silvonspi yes tugachaka bono kubika emirubirio ngana ki county yakoba tugansa gosoma ngana kirichi kuri goteba tukabwatirana n'abantu balikonya serikali yatumire litangani bali batebeti kubache gutukaribisha ngana ki county chigo chaka yes twanyorete bututuka n'ubonge bwarengo rore kyagara ntwabwate Busia County Council na municipality yes na kitokoleta abantu abamo ege tubabwatani nandi nga kitokubeka abandi ere county yachake yes lakini ege sikia renge nkilinga abantu abatu abege tubatangani ntwabwate ubumanyawa kurwese mu arwete kuruma tukabwatirana tukabika ubumanyo bamo tukarosie ki structure chi county yes county kaba tugachaka ngora tugachaka bono kubangana ngiriri county assembly yakokora nande niriri nseme yexecutive yakokora yes bongo tebanga asumwa ko mutanga nino twanyora tubukorikano lakini akero tukumwa ko kabiri tukanyara bono structure chi soire ebintu byachagire kunchoreri tukansegas okay asobokoreri bwao obwo wenzi gocha no gokora ase nyagitari nene ya Kenyatta na asugware gokora litangani ande yake no bwate experience ye kenene wasomira mange gutira ayo agoikiria asote tukubulie kero geke onda tegote abayo na vere mina kwa kwana ase nyagitari nene ya Kenyatta na ki yari ngaroro okori bwa emirimo na kibwarengo nyagitari ya Kenyatta tubuna aba director into aliko koru obo guidance timanye tumaturanye bikeke gusi ne kurwe meroberio ne bwene tagokorwa ne meroberio bwene tagokorwa ekero tuachiete gali ekero mnanje naso eto twanyote ngimicando yali nyagitari eri neringa abanyagitari abakori gasi barenga abange n'abarwiri barabange na kumanyanga umunyagitari ochigasi norori no mutacha tukanyora yarenga obutantana egasi enkonke gima igentege tangani twakorete na indi kiagire twakonyire nyagitari eri bono tukabika amangana yo automation tuka computerize ki system cha nyagitari one kabaraisi nabo kunyara kumanyanga umunyagitari kyogende gasi sangapi murwiro utakire gokoporero operation inga kiki na inde ngaki keroyomo agokora gasi yaye yes ekororoberia none umunyagitari omanene gasi okay na kigogera rero tari kuigume chando mingi kurwa sinyagitari iri rero turi kuikinya tabuna yakabiri ririkale akaigure nk'umuntu uri kubaru umutu bari kogoro gose umuntu mwa uri kurusibwo kogoro obutoirwa kwako wano biria automation nero yatokonyete igasirie michandiri nonye ni chibesa go chiaka sirire corruption yarengora enene sana enene mono lakini kare twakore automation Kenyatta bono iga muntu yugo akana cash bagutumike system ya M-Pesa nonye ni parking paka revenue ikagenda iguru bono rero nyagitari tiri gutwara micando none yugo akana mishahara kindi tukabeke system y'iki kababya ande yero mugoko ne sana kyagerekera uro mukoreri wa chirase supposed to bring change yes
ne chinchi itware tororo none kana ari kuruoro nko bateingo sokande na ba kumeti baichanete kumisana paka bona iga bakongakira chisimi bantega kitugo sabiro so ikirugiki egero gendere gotokonya yes singinjo no etia machikali anu mayete mitano nyagitari yobwate anu matingana kiura ora eti machikali parliament egere no nyagitari yanyora chibesa yes nyinge Biamano bono togende nsemo ya kabire gwatebire mirimo yao no kororekana igo ya gwe harengemia ningiye kogera bono gwatigire kuri serikali utagete gocha kuburi ubu women rep ose ngiye kogera utagete kuburi ubu women rep we county ya Kisii inki kwaro lire getara korekana ose nogo kirine mirimo ya koliru wikera boniga akerore umurai turiko bera asa amariuka nabona nakoeresa uruchi na itananiri ekero nalinge national government nalinge asi registration ye certificate ya bana uruchi nkaruo ngasuka ande ngatanga ati county uruchi na rule county ande na chire asi nyagitari tenene igotalinga igo wotaka wiko obumonto kororanga ngayo uguchibura ibwa wona ndi bogutumeka yes to te tokanga ubungeni bulinya sako ire ukubobeka bobero asamo yoka yes bono uruchekera abantu baminto bandangiringa ntorochinga nubwa tubumanyi kwanga nalingi ego ikabwanje uzigo kolemereme wika nale gwanta na incho manene umanyene akomenya kwane namenyire busiye myaka emingi na ndimna na bere county nindo namanyi nimechando nimenyeta abantu baito babwate yes tindi muntu mageni nguchiko chaka kumukubuli nga yoso agocha nga ingoso agocha yes ikigera no ne ward structure chi ward nje na chibeke mpaka ward level igomanye tekere ward ya sego toka urumoti chomate pakogende pakamaraniro buru no mate jo space chibere igomate sichire kya nje na gachi chi office yecho yes nje na reko kana mangana public participation yani ko engage abananchi batebe imichando yabo yes ikere ne rino bibintu nateminirete igoni imanyete nanga yobole ubwabantu bole ubwe serikali bole na ndi michando ky'abantu babwata ndi na kibatagete bakonya yes mbia mona sokweraniria libori elio bono elio tairaniri ndiri naki andi yake nogo gete nemirimo ya koliru no murai urere sikero gukyo bu women rep ya bono orochina ya ikiranirwe osuri umutangani no yokabire wikasi bayikire boniga orochina magani alio ya basubati alibo bonto gukora korengana ne abisi ba kolire korengana munetakeire abangina baberire keroge kibono babere yes isatwa cyagete gwese constitution ya bigite keroge kyabangina nje muno mufanyikazi na bere serikali imyaka mingi muraritingo batebinga bakolire gusemba rakora abantu bakumanya gose bakolire gusemba rakora nabana inji yes nekero nkunya gweta iga sama tukaya ngweta iga gukwana nabangina nabondo chipatu mbabwata mararamiko okay mararamiko naro ara mange mono ayinta amanyenga asenjerinde na asengincho oyatara ikerani muna baganeti yega ntogotenga tarakora ogokora gwika okolire yes asengincho muraita yora bepobisi na endo ire resources cia serikali ngabe takora pi wika koli tutigatara akora kolengana na magani y'abantu aringi ndio bono na inchekero nguchigoso tindi guchigoteba nga uyo takoleti wana ninche na achire ekero uru murai yo office mukubwatira alisuri atigire wagenderera guchumutu yes sonko lengerera nga umusike chaneti ihabwatirete asumungina meri atigirete nero usukiri na inche mbwatero na inche ngendereri lakini also leadership ego depend kero muntu ngaki atagitego gokora gasi yayo okay bia mono kigima umwanchu murigeria na goteiba no to SMS nindo chimbale bagendrete gutuma igo gendera gutuma SMS yao gochese na mbigire iguru kabwo akero to gendrete no murubiri ninchi koboria nindo che bakeba tumire chi SMS chabo igo bono ninchi gogisoma kerenga kiyo ya ikire tiga to gendere bosio ande ake mbinto kyota gete gokora ekero woso abisi nki birenga biribi osejiga eganga ya unerei eliyo mno goso bisho takete gokora ninki keliyo goso anye abana inchi be county ya Kisii bagwanja oso ninki orochura atanganire gokora na ninki kirachi maega
umararia ekero giki kia bang'ina gokibekira ororo kurigeria emechando yaba ye family. Yes. Ni emechando ya bang'ina eminge igetana inase family. Muna nti nategereire amaoni abo iki kiagera naraetire. Kero nkurigeria emechando ibachandete n'emechando itokoruka basic needs. Okay. Ibintu ebibike. Muna bono number 1. Ekero narigiriri gano ni chichiro chite naye noeta. Chinyomba chiri cyo gutwera amate cyabo. Chekebara. Chiyopi. Bono mungino yokonyora ngagabwa toboko ngwari sakonya koni chiro nanga kinkokora. Inko genda gutwera amate. Na endo meyetenjira abangina twatongitira Nyasaye. Ntori toko base chinyomba chiri cyo bacene gitaliyani. Bono kwanyora nga yaturasimisire umuntu tirma egari. Asa taliyaga. Taliyagiya. Na endo konyora nga gusina se pairiga uchukwe konya. Mungu uriga kurwa nga kyabantu bagateba mbachi bamenye ngagenda gwekonya. Masikani tayo. Masikani ya. Anda kina baraburia moroire kurwari. Inte bingi nabande banakira umungu no yenga nindi. Boni gento Nyasaye karankonya so ekerugukiri. Ikina chigente gitanga ningo chakurabeka. Chinyombe iki cyo baceno kibeka se chichiro hito kogenda. Abangi nabo itabatwera amate and chiros to the modern standard. Ari ese kiri sinsabiryoka kiagera abangi natutagita engineer igoro. Yes. Naenda abangi nababanyene nabunda abeke bachimaniki. Na nyombe kitiro chikwaga chichi abangi naboka. Wonkwaga SME migutwara abagaka n'abanyi n'abana baita abalemafu. Okay. Ikiagera nabarabu mpali konyora no nyenga kibakunyara umunyetenchera bale togocha kubabeka bagenda sinyumbe cy'abantu bande. Gitakiri cyabo kirose gwinkirende ngake. Kiri ngaho na ndinkiringiya. Nekira kinimbeke so I'll make a complete unit. Okay. Ego accommodate ikigurupu iki cyonsi isatu. Okay. Singe nchotara konyo umuntu wikora murenda uruaso amaruwaire na indora mekinere kera araba comfortable. Okay. Ikine kigento Nyasaye karankonya ntagitigo cyo cyakira. Okay. Igento kindi ya kabiri empowerment y'abangina. N'abana abayisiki n'abamura bayito. Onye n'abagakambara ono barabo ntokumbi nk'abagaka barabo bonse bari bibayikiranite. Barona barabo nonye n'abangina babo basirite bagwatobokongo. Yeah. Tita gitigo cyugoteba nkankinta gitako babekera gusimba korere. Kibesi cya serikali yebegite. Kia affirmative fund. Enchirande ngerete niringa kere constituency kera kibesa kiri kigo cya constituency level. Nimbeke abantu be constituency ye kiagera nina leta mangana public participation batebe ngase constituency abamaganya abanarari. Yeah. Nakibatagiti kibesa kitumeke egera kibakonye kibarusiri botakase miki. Kiagera umuntu nanyago koye besa kira lituko Uikara sorosa. O akorosa. Na atarosa. Nkalenga agocha kunya kokoa. Abasongo bagoteba nga train me how to fish but don't give me a fish. Yes. Nche onda lenge nga kibesi kitokuba kibebu na seed fund. Igento kirige bago cyubucyakira kuba post. Bakorera ibyasara, bakorera ibintu bindi bibakonye. Egera bakanira abana babo kifisi. Bagure ndagira nonye namarwiri banyore besa bakubura no niriyo bari umwana. Okay. Inere ncherando kinga ekero twakorire go twarusiriye amarwiri asimiki. Kibesi cya kiri twarusiriye botaka. Imicandi yeminge y'abantu bakunya goteba nk'umugambi ga kintumire siringi ya 50 ga kinkorera igegosira. Ni inere kali cyanta gitenya sai karanje tusiri kurubusi. Okay. Amaruwe irale meki naraletiro botaka. Esingi njoko nyoranga kubota siringi ya 50 wakoleire akonda umwana uruwalire ukutiga kugure ndagera uri umwana nyagitari. Igonta gite tubwatirana ne gavana ngo sabanga gavana urasoye aitabe idea yengu chikoleta. Tunakire abantu ababataka kuruwe meki NHIF. Okay. Egere abangina n'abana n'abagaka babo bagenda nyagitari batari wakana. County ebenere kubakanira na inche buno mungina mbwati kiti yana ya affirmative to support ani gavana. Kero kwa rusiri buruira senka kwana kiro butakase 50%. Okay. Kegere besi mungina ari gukira nyagitari gusairira umwana usomugaka yakire yabeira abaguri bone ndagira sabaka nebisi. Okay.
ibina bye binte bitangani mfiritinga inya to bikole omorari ominto gusite akobatese okay igego chini wike onchoreria igego onchoreria bono esengi kwika kwana mangana ya basubati na bana banyaruka tuchakira umwana munyaruka usikuriria soro konkoro bogusi mbali bagutigira chisukuru njera sengi yokoborwa chibesa chokogendereria mbali bakonyora marito agenkyo barabana bake onyore chinga gimne chiga ubururi bwa covid-19 bwachicha abana bagacha isiko umubaro munene bwa abana banyaruka guchakire myaka ikyanda goikanoni kominene nigo batiga chisukuru bakanyora marito agenkyo usikuriria abana bange babo nigo banyometwe chinga kichabo chitaraika bakatiga chisukuru no barabandika bachakire basoase bihumbe bitari ebia ande yake aye nyasaye gaguchwo wanjero nyuko guchwochorwa ninki busemuro bulikyo bwata sabana babanyaruka elinde na barobwo ebe nande yake mbanyore nkiremo baguchiye gukonyeka abandi babo mbatanyora chisobo bachi gukonyeka kurwa somuro bili urabike umwana nyaruka utamukonyeti ngobone society yaerire turanya konya kiagera gakunywa munere n'umuntu utavuga ati kende nere tavuga ati igimi cyandi yagendereire nyasaye karanje nchori wikero giki abana mbaro konyora anyore to mwana kipati mbaya anata kitikwira ni sukuru bali baratake kwira ni sukuru inje ninteme ko bachi pasari basome nabali okonyora usikonyo kolire 12 bono gali isiko na inde patimbaya onyoliro umwana bose bayibuli baya mbali kwinyara ntu organize ne serikali enene basochi institute muri chi institute ne serikali enene wakana egera umwana yakole kusiri atagete ekera akulire nimbwate partners na agambire na barabu ntu bae ebifa bakolere gasi kiagera takira umuntu oraso egasi ya office abakonyora umwana utrainiri akolire gusine course gusine ya plumbing twamoire binte mutero na plumbing ibwata chibesa uso umwana akolire gasi yukubika kitayeri ibwata chibesa kinyingi twamoye bifao cyakira inchiri ibona nere inchira yuko rusibona ubutaka ande nonye ninchira y'umwana yuko soye chi group chimbe turi chikobo kiagera bona nabwate besa yaye ndi nkwinyarare kera chikusi cy'abantu abange bakolenga ni cy'abamurabuka lakini nitagite kweni kali cy'abana kinyaruka baso chikusi iki ikiagera munabono ndiringa kiyegoika mokonyora mukuri gosine nyaruka ekogendi gosine character ya burapi niki nikigasi kigwakana buya konyora kikabira kinde munabayiko yo kibwata basubati abange baresi kigasi iki nanje bono ntagite kweni kali cy'abana baitu bagusinga iki na kibwata kibesa inere bwata kibesa igo ino egento nchenda abakonye kubalike ikipasari na koranga kera basubira ikikosi ikibakolire kiagera ya serikali ngo bakanirere abagulire bifaye bi mbia mana kigima ase engani hiyo bono tutarara bweso mwana munyaruka ntubwate umuchando uri bwo gusara abana banyaruka bado turaera ngagite kenyere ya kabiri gusa ya gatatu kurwa sebisa kugete biri bigenderete gukora umuchando iyo serikali nebegete murobilyo bwo gotanga na ko semia abantu kuruwe bichisemo na imirobilikyo bwate erigo konya abana banyaruka bagosarwa kero barabake abande bakagera nga babira abantu abanene basoka kinga gicyabo kitaraika mangana ya yugo saru mani nyaruka mara ange nkororanga abantu bakonya bekera yani ko bakonya amarufu ataiyo ikiagera akaronche nkurigirira muno muntu gusito improve amana yugo sali nyaruka cyakire goke asenga inchuki asenga injo yichikanisa na inde nchengo saba ngati gatogendera gutumia chikanisa iki mwana tigankwanira sikanisa yito ya 70 Day Adventist yagera nche nondi munanje bana bane banyaruka mbasaliri na inde tali muntu kitakandandiri tisigwetera sikanisa yito ya 70 Day Adventist ya tuoroge tyubo bwo gusara umwana nyaruka na inde abantu abange aba 70 Day Adventist bagwata abana beke koli babana bane bange mbasaliri kero umenye to uko gutumia chinguru ukani umuntu takoli gintu kindigine kyatagite gukora no mweneno tigankole bon nkibaguge nkaniri igo twali wanja
tutige kunya gukirasimisa mono tutumie chikanisa chikarisina chitu chisomia abantu baito ng'ore kiagera aba ogusia abantu abange n'abakristo igente go gigukumurari ng'ora nchitindo jinga nguchinde gukirasimisa kurua sense moya yobisiane yabangina tiga chikanisa chitu chikore gasi na chigendere gukora na inde generation yugo chigucha mutu yaito inte bimuru chikobirororo because culture is dynamic and is changing. Okay. Biamono kigima togenda sense moyende kera mangana na mange tutakere gukwana abana ausaba subati bakuibura ase chinyagitari chitu timaiti korengana mna gwa njukananire basubati nkuiburira barenka badumuro muchando inoro gose nkuiburira barenyagitari na abana bari bagusira chingaki ibakuiburwa n'emichande nkabune korengana no gweta kwao no kurihiri kwao gwikaboniga ukagete twaikirire kerengo kirikiro musubahati akondo iburira nyagitari gose chinyagitari nkirange ne chinkase bagwe ikabonsipi gose murobiri kina indora abeke uyokorora munebone mirobinero iri kurukulinda mama ebintu bunebi mbari batari konyara gose asibyombe munebyo nekiyayo uraje ko bakonye elinde ntogo siri abana babako iburira bakuburira gose abangina batamanyeti ngana kibo wende gwikasinya gitari umuchando uyu bado noro nturanyo siripi lakini tuatemere karonkuli likusi kiagerantie na koleta se registration ya births and deaths konyora twalingi data ngana ki biro 5 years and pregnant mothers and childbirth alibagukwa kisi tolibobe lakini bado nturaikera to the standard that is required. Okay. Again tutarakonya bangina balitangani andire kindengerereti ikina ligiri kebolete ekera bangina bali musigo musimolito mbatakire basomigwe. Okay. Nini ari program ndengerereti kera kunya nagambire nichi partner gite gusaba sani abuna rochi bale guchari nyagitari kera arengi Kenyatta. Okay. Bacha gotokonya gotosomeria bangina riri bale musigo riri bale musigo nari batakire begerigwa batebu chindagira batakire kuri konyora umwana ore health batebu ngakiye karo utakire kwagenda clinic ubuya no buboro andakira kwanyorira umwana uyu akiutakire kumurenda ti ekene program ndangereti nchiko chaka kuri obisi y'omumina. Okay. Tindi go chikobwaterana ne county county yero tigebere bekamali yo nyagitari ali tumenya ng'umuntu yakara achirororo ngakia ko treated burunge bitanda mbisa ine environment ne clean egera nyoro umwana ore health. Okay. Lakini partners yabo banenda atake mono gosomia bangina ngaki bakoba before nekero banyorira umwana na ende nakibakulinda umwana oyo egera umwana acha kinore na afingia ni program ndoche lakini ende mbororo chi program itego chanya tinda sa office ko office lakini ndi kolenga mno gwate biri ni experience ikigocha ande yake noe umurigereria omoyo nga ande yake na baraje gukora emirimo iyo nekineke biya mono kigima asense mu tutarabu semo yabasubati kiagerane ne mono kirugi kikiao kiosuke bo women representative ngokuna kera mangana ya mono ntobwati gisegi kya nyumba ekicyabere kinyinge okonyora abantu bagoitana ngosaba subati timankagireti timanyetina inkyubwa turakwanira igoro yamangana gisegi kya nyumba nabo igo abana abakembere bakoingerwa nabanyina ando se kunyora na inde ase ngani yabangina na to andreto kwana gisegi kya nyumba ndubwata abana bake bakoingeru nabanyina bagotu na borobo kwengeru bale na abande ngo sambu bale ngana abarogi mongina kagotrega chimbuje cyacakire gosoka obero morogi abantu bamanya ko kubasamba ebintu bingabune ebyo asobwamo kwaniranga ngane yo naliora omurigereria oburemunga no manyite igoro ngane amangana yaiga ya violence ara simichi yetu taligusia ere chibuna natalire Kenya amangana ya gari kirasi na marange igokonyora ng'imichandiye gekoretwa saingine no gotaka. Okay. Igokonyora nga gusumuga kekeraro linga tabuga tikenda koleta nyumba bono gagucha na fuji kisegi
kiagera ngusabware ebesa ya maguta igure na indi mara kwanyora nga esigia kabagati yawe igure na abana neringa onyora umwana naganeti kende kwanyora nga bayibuli mbabwati njirende bakomokonya ono umuntu bwe kava na violence yani no gutaka kobo mutindi obotaka bware korusi bw'emiki murari ominto yes igo konyora nga amangana atukunya gukwanira tayo kiagere karo konyora umugaka gocha byoniri sagasaga kurwalie umungina akumukaribisha umugaka karibu babike ndagere mesa baragera amari umana agagokea lakini rende Satan nere naro nere ngokora mirimo yaye nare mirimo yaye kero na wono ndiro gukuminga karo umuntu kubwata umwana bw'imyaka 5 totebe ngagaki inga umuntu inarenge buronge buri nabo kurira rine korora no muchando noro kwaro umuchando noro na inde inche emyaka namenyire nkororanga marange edini ekera abantu bamwe bote nyasaye edini ni bwatese mwene sana ego konyera mangana ya violence yegera nkonyora uri nk'abantu kwegeri bari n'abatakiri bamenya senyomo abantu kwegeri bari nk'abana musika bayiburi bayino igo tuale kostire dini mono goto konya yarenge ekeani ibikole bitukunya gukwanira bono ibi bikole yatemi cyando na indi mono muyiteka roro umuntu bwe dini ani binyugo by'abantu bakunyu byagera bakigokore ibikone bunebyo tali mono bikoba kera nkonyora uri ngano umwe bwete nyasaye iri kikuria nyasaye ndiro riwo nuri gwatitie ya tali byangu kigokora inche nabondo cinga abantu baminto tiga tukiniri abana bayita sedini kero gwakiniri umwana asedini nacha kunya kugucinchia konyora uri ngana bwate gento gikumucanda ngatari yari injira yaba iburi bana bambi nani bakoirana lakini ndeka turanyore bari already batwalire obokongo inere gasi y'umungina kororanga naki tukubabeka counseling centers bakwaniru egena barabumbira nana metingirike korokia nabogi gugucanda asubuki mabwao lakini bono umungina nayo kumanyanga na kitugo cyo kubabeka because centers inchiro tuanyoranga na kitugo wakana percentage abana babasororo egena barabanye bachikomenya ubugima muna buri ko yabarengereri uchikomenya Biamono engane nabwo kwanire igoro y'abantu aba bagusamba tutebena abanyine kero bagotire bagukagirwa hande yake kiagera muntu tumanyeti igende go snake mainekere aye kwimukiriye getambo ngane yakorekana aigaso account ya kisini chinse mo chinde njura kwanire igoro engane yo mara no nchinga ne yigo nkonye kumikyo sinjebuna nakina tibarogi nanya kubarona lakini nabo nkuyunga barogi ngusamba bari kusina ndendo nanonye ni chinsi cya ngumbu kigo tobeka kabisa sikitivi nga gusiya barogi mbasambe tu chenkolenge ngane kintu kiri cultural na inde egento tutakire munantu abarayi tukigikiri na inde ngira nanga abantu baito abarayi baito barasikanisa chetu nabaroba kigikiri lakini rende karongo kirigiriri rero kunya kwa kiakire kunya kwa kiakire ande narinde nabakonyoranga na umuntu narasambuka singinjo rinde tutagitira no bulimo toire bana tetebe no marogi murusi arwo genki atoruwerenchera rinde toiro bulimo toiro bulimo mbiamono kigima ndoche nabangiga bagendrete kulika amabuli abo muna nagotebia gendera kulika tigandara amabuli ande elindo manyenga liburia olia ikire elinde agendere gukwana kero togendrete no murubiri yo kigima oyakuru kwa akurukuna bwa nimeshukuru mheshimiwa kufika Ndizi TV akurukwa Godfrey Omwanza kuruotamba abatabana mbiamono kigima asogwa ikagaiga igo tebirenga mbiamono igo Godfrey Otamba SMS yao ya ikirega higa Ndizi TV nere omwana bwo mutuleti Anthony Ononga musinto bondima kurwa kisemo cyenya koe ralibolia yakoboli naki umungina mbaro che kore ase roadshow no mheshimiwa incoming governor kolengana nibirengeri byaye akoboli na inkikeria gekogera osemiro belikyo bwate urahajiko kora kubua umu women rep ori oregaiga na kuboririswa liebu nkaite nkwiraniria ne onyotegerete na ali nyora kigima elo Ndizi TV am William agoteba mboririe
Mheshimiwa Peris Bitutu Onserigo na bwate bloggers baisaine bagokora emireme iyo gosonya tabwati rene blogger timanyiti gose yani tikatubike ande akeji blogger ngote bugire chigokora mangana anda mabe kurinde SSM ya online maite squeeze mutandao ya chire igo kerokwe ni campaign isikoga na goje TV na ande akeji blogger njitakeire kurinde bari bagokoni esenchiringia no bwate baisaine kwira ni liyo livoli elio linde yakora nemere matagete igo livoli elio kwira ni liyo le via kigima oyo ndenari gaiga agotaba this is very good leader. She did a good job in birth certificate, very active. Let's join together, we vote for Paris. Ninche Petronila Nyauso pendesa kurwa sensemo ya embassy SMS yao ya ikire kigima inde moga iganda soma tumanye kogendera busyo ninki yekogera barayi bali bakubolie birogo bakogamba bya mono buna bono bagoso asibirogo ebyo bakora maminja yakoro ku Geoffrey Yangwenyi kurwa bucura bya mono yandra kuri SMS yao oyiwete kinde cyayigirane kinde kire kitigarite ngo kibolinde ekaruto gendrete neki ngaki osito gendrete gusuka busyo iboli eri no bwati blogger chisa ine neli yakaberenga ande hakengie kwera mo gukwana bya kero mokuboli birogo moko gendali mokora maminja ira nelingayo mwana hiyo no tagitega sigate moe aigura bono egasi atokire morigie mheshimiwa kwemero nanya gosa office ya siasa bono time tinki bakali guchi bachenjeria ba gukora buna bagukwana lakini nko bolia abantu ba mintonga ki karate mango Paris nere muri gusingo chenjia uchi lakini mbwatoko semeringa tingo chenji okay kiagera talira litanga ninko basobo kole bino ntinda base siasa ande bindo konyora umuntu nchira ibuletwe onye koibuletwe umuntu ubwate nkoro yo gokorera tali monora change nchi tigabanteme lakini aba promise dinga tiniko chigo change ande yake ninya rekane ngatura change bono asinge jebiro ngwale gokore tabwate pressure nyingi ekera bono roche chi constituency piange kianda chi county ya Kisii bonzi pia bangina baro nemirimo gosiri yotakire yonsi naye bagwa kira kisimi butuko na mugaso ntobwa to muchando gaiga ose ande yake nebe na pressure inere kogera aba ishimiwa kera bachiro biziba change na yanda yake ko gosoa onyore pressure you change osie kisimi yao na kigekogera utarasoa ugotakiri kurabeka ki strategy in place structure nga kiugo cha gokoligas uguchiro sikumbe tinga ekerugo no chonyore unabono inche ese birangire biane minamba ngete tinta gitikero umuntu aje gucha busungu gali obisi y'umongina kwantambe ndahita kubeka abantu at the constituency level asije constituency yabo gali mpaka no inasi ward aba obisaba nabo asimichanda asibago ikirange babike imichando yabo aba bona nyine kibesa kiyaja ali no nko genda nabatebi kibesa kintu kingana iga ntagite kukibanga bono linda abunga inata maguchi kiagera no ngo toka bono ikine kinjira ya mondoche because ikira abantali esebali andekera kwa bayikire esebali bono liralimba lyo kigutwara bakongu guchinya gatenga mungino utari kororekana taiyo na inde ibintu biri bibatungeti bibeke babimanyanga nabo binga naiga nya nisiringinya ninya ninjira kigo cyo gutumeka nino mo bateba ngichi kiagera bono tindengera linga after bambikiro bisiniki ni baratake kumarura nganki ko bakorera bakore neriye mbia mono kigima tigana inde ndigere SMS ibere setondo chechende togose chinyinge no murigeria nera atagiteri boli ya iboli kwe tubwata yande twanda togocho kwana tubwate weekend tunde akabire togocho ya koligereria ahiyo kigima nariga igoko tebana musubati na gotegereire no isaine nyasa kurae onyorekerugo ekyo oleta magendero igakuru ku Moses Ontweka korwa tabaka bia mono Moses Ontweka korwa tabaka timaiti goseje nanye soma nigega gataba mwangi okirosi korwa Ayora South Mogirango Moticho Ward atabo mungina Paris amangana agendrete ekwerera mbuya gokora nigo akobolianga kuliyo monto okuinyora guchika tinyiro chikorende nigakoboli engakiye ne yao ekiagera Kisii County omo women rep nigo obole etamwe yemo
gochiabwo mwari kwa igura gateno bo women rep county ya Kisii niko bole tamwe hemo ande akekora service na yo inyorenga oyo rengo mutangani Mary Tara ni tamwe mabeto oyo orororo nturamanya na kiyo jikoba Janet Ongera kolende oyigweto tebire muna ene tamwe ya mukiro monte bange omoralia mbuya mono komoleta Paris bitutu mbuya mono mogokwana sana nigiye kogera ekero mwa iruchikura mwato chaya mwibisa kurwa emeremo buya gwateba onyore ninki gekwirira omugusi bakabono oroche aigwekero gekyo gosinkiara jikomenta inchendo chembuna intwe aigabo basi igare egetuo kya ria nyachuba ngatirabo atagete igokwana iga mbamanyikane tinonya na inde mbaraikerwa ngaitira ba arengera igokwana bono ntagetuiranirie libori elio gotabaikera abataraikirwa raro gosinu bwatemiro biliga rucho gukora campaign cyabo nayo ikenseme ya ria nyachuba bobasi igare nabo igo okwanere engane ya oyo kurukunga nere kerosi mwangi kerosi kurwa South Mugirango agoteba nerenga ega siningi yendo gukora kurendo manyenga ekerogo kyobo women rep imeye county ya Kisii netamwe yemo tiganda chakiri riri igari ya nyachuba ria nyachuba nimba atumurori go gucha kwenda igari kero na ikiro na linda manyenga bokongu abo mborobyo igo batebinga munango cha gochari egere nkwana na barabu eyo manaru ngakirisi mikoro agasebi igokora ngasa itarira ritanga nanye ibure incengende manyanga inki barabu batanya go wikereka incengende bakomanyanga imechando obanoro ryoyo babwate biamono kigima kwa igure mwishimi watebire na chache libori lya horia ikire nabongo takaigonga libori lya okera kwa bori elia iranirigwa abantu bali bari ground rero togoteba ne ground bantu bali baro baboria ne amabori abo agenderera kwiranirwa bono ntagete na roteba ngikero gikyo women rep tamwemo sorry please na inde na beta kire beta mwemo na ngwanjira no liboigo ngwanjira nande unless abantu boka banjenga comment abaru munoyo no isaine kero kia roseti kunya constitution mumanye tinga nkekogera kia bigitwaro no go train women for leadership yani abangina begeri kubasoya sibura ibonde buna bono ekero mongina arura sikero kyobo women rep gata kirasuke aligi kero kende kyobo bunge buseneta no bugabana buna bono ligiriri gusiye ita ntonya kubeka mongina mubunge miaka yonse kuri independence pakabono onyemena nalenga ali county assembly abangina mbabe egwodia yamayuke kuri kumachoge pass ndrete ko beka ikubeka abangina yabigite 2013 nende yabika 2017 out of 45 wards ne gwodia yamibwate mungino yamubika iwocho nanta ikisi yoka na ngo tinyamira no yamubika na nyamira onero no yamubika igo minisi buno mugusi tubwato bokongo kubika abangina asuburai umungino yogasoaga ikiruki kikobangina position yeta kikoba a training position yoko lemia bangina ngana into nabato kunyara bono yoko face yabagaka to compete na barabo kiagera ruchi ndabero abangina abandi bakwikira ndi bagochakanyana baru base bagokoreraki bago trainiri igo nimbere tamwe yemo usukenge ndabo machoge ndi yubuchumba bwabo machoge ntigeri baga no mungino ndene ko South Mugiranga soegire nabeko babuya wanchira na mangana iyo biamana zo kwanjira ninga niyo andi akateo tukwanire asebiombe bono wakorire mirime myake yonsi mnakwahereza gocha andi ake biombe kibyabangina abasaye nonya bagaka gwakonyire gusi kwanya ku initiate no guchakia no murobiri yonde andi onsi ali asikenyerukiao andi onsi ali soro cyo muchandore intikeri kwarakorire turatumike turaende tutenene tutebena mwishimi wa Paris bitutu ingane elie gusento kirikira halia usikiombekeria nero gichagitie ekerore omokoleri osumurai yentongire twagotenga give back to community good nche unabona koru umwaka 2002 igonde chibodi chechu skuru cha mumachoge timaiti kiwale korora sindi lakini naona ale gochoru nagendera kobo
na indi gai kana rinko bachi board gwikira ya ringi kwanyora umwana na arururu muchi utagite gutige skuru kya atari kwinyara abona ari goteka initiative na bakanda chifisi na bakanda chifisi na rigire nateba kurwa so mufuko ane na kanira umwana oyasome ebyombe mbire si Italia mono nkwanere bo machoge kyara tinda koranse ya muchindi tinda giti bolimo konyora bare byombe biga byachagetu bakogora konyora bagurire birigo ni chiema bago komboi ase guchia matanga chi group ne chinyinge nagurire birigo ebyo amo ni chiema icho ni GPS system okay egere bakonyago banyora na barumba bwatebese none kero umuntu abasirire barusiye besiri ali batumia andi birigo ebyo abana bigotumeka wetania iyo inche n'umuntu asengo kora asengo nyora inchira yo gukonya abantu baito natemire kubakonya there is test example nili buna nalinge mu direct to Kenyatta National Hospital yes ali no bakonyora umuntu ukire utari kwenyara pi ebiri gero rose ne ya 200,000 300,000 kwanyora ng'abantu abano batangangire lakini ekero umuntu anyikire na namanyire nga no musi abona ari kwenda gari na natumia ekirogo kiane biri iri abakiriya yaba written off ikiagera nyasaye gakobegitasi akonya abantu bamino yes acha tiyo kubikwa sonya taito akonya abantu bamino tetika nyasaye ta kwa leadership banyene rimwe na sokire gana rude Kenyatta ifamily njire na akonya gari ibere nkaba ngakesimi bakakanira kibiri icho abana bakasoka okay bono rindi na indi nkiora akore buno umurai usi ukoroki alisi kwara bikirwa sake nga nkyo kunyara kokonya abantu because tiga kuri yuburai onyoba asikonyore tuvuga ati makindo gutiga maga bana okay imbio mono kegima ase ukorendya ali bolio ni ntagete to gendo mutumoko ase kekere busyo kurende tiganda soma chi SMS nkekera chigendrete gocha asobonge na tintagete umweshimi wa rugaiga atrairaniria libolio liao Nathan Onditi kurwa bugia kumubonchali igase yomo women rep nehere ligaki amariogo chinyegetali buna ige suguri nyabioto tara bugia kumu ward oligererie igokwa igure ngane yunga bugia kumu ward muchando norororo na ningate nkweresera igoro yega emeremo yomo women rep na ndake kora atakeko komenta kuchime na gokwiranira libolio ebyo togendelia kabere Jambo Ndizi TV kwa majina ni Noru Kisia kurwa Nyamondo. Huyu mama ametosha. Oyo bwanjiranire namanga nao muna ogendrete gukwana oyo ndege gatari aye igagoteba akurukwa Gladys wa Nyadiwa omongi na Paris gaki indiorache aiga sauti mogirango abanyina mbakuganyete gaki mushimiwa osome Saburi 32 ekebungo igiakane Saburi waenda kwenye soma wanda kwenye some Saburi 32 kebungo giakane ingana getata wote bino ere gabuo okigima yes Ndizi TV kumaina kurwa Kisii Town mama Paris na isaine oburaisa na tiga aigwe obugambi agenderere gochi ibosio nabo igo bantu bonsi bamwakire ekoko bia mono kigima ande ake inkyora kwanire igoro yo bolia emirimo nere yo mo women rep okwanire igoro asinini elinde togendere bosio murari marange abantu ngokolekani bali kero gikyo women rep ande matuka na abendire iga munango itaiga nkurigindo burahi nanyolenga abantu bamanyitie tofauti ye gasiyo mwishimiwa oyole member of parliament umo MCA ni governor ni kyumongina mongina tayo tali keruki ayenki ya sugo sugulikira mangana usikipara usugulikira nga yakitali ne kabwate iliyogo tebwati gose bitanda mbisa imi itali regasiyo women rep umugimena ndipo atagite kumanyanga ki umuchando bw'umwana asenka n'umungina asenka n'umugaka asenka ngakyule yes lakini kwa kuna kwanera alinga asense meji ya afya bakobuli ngamaliyo gotayo nje ontagite kucha n'abasani abana partners tuigiria abantu ngana kibago korago tubikora preventive health okay kegere amaruira ke bakunya kogenda nyagitari basi kunya kanyora ngamaliyo gotakayo okay
lakini naende n'umuntu gushughulikire nkamuna natewa kenda nyala ngega bani itebe kitumali yoga u kenda banko imukabona umuntu nandi yabangina tukure tuburi naki kieko ya tobo tia mariyo na besa yite go chaga utakire konyole ryogo ntibaka pana do ikubulira naende ingende parliament yale karonda achoro nugo iti lichiko ali parliament ndone ngana kinkobe kali chiko ligo chikokonya chibesa chiche county chire ndubuya amarioga ya toko kyagerera twikirite umuntu go kurike Luisa karanga gendo kuri ryogo budget yenene ya county ge kugenda ase health ekeri tumigete buya tindengera tingana nda mwana yo kugora marioga na toko okay na ndo nyengo chikolente program ya preventive health yo kwegeri umongi na kinka ya ko binsafi ngaki akonyora macha masafi akonywa kyakubiria macha asinka maruira ke tindengera tingo bakongumbo to keno na siga bani yongo cha komokorera 50% of the job okay atakira nkwanire biya biya marogigima wala mwanchu murigelia ndoche chigagechina chitoko ganda somo tumokomo kendoche mwaro kiri ubwanjani obonene gochia se uyu kurigi kirugo kyobo women rep mo ngina Paris bitu tumoli endete kulika chi SMS chigocha chinyinge kegimana njengo gisomande uyu kurukungana Daniel Ombiro SMS yango nye somande mwalimu ryogi ayonsi jaikire gaiga ngogisomande wana bonontage to enda somo tumokomoke elio tokorene sentunde yakabire bonto magaso siasa tomanyenkia magia Jubilee ngia kwararo ororo aboigo na kianyorete etiquette ye kiaro muchando yaba na mangana nominations no morengo liare tukwanire mangana Jubilee go trimbuka ngati Jubilee ere asense mo hazimio na mangana ndei amangi igoro ya mangana asiasa kegima bono tonyara kogendande dikonta gito ndo mutumo komo kegima elinde tosiba machare mesa igoro mono tonyasukinzake tumanye koirana bono tobasa kogendande tigatwirana sigika gitari gitambe Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonko bwoguzi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo tonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukanye chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibire mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. A company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero ichiyo gutumika simirimo yao asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigo gutumike stima
nkonia bali kiria kyo gutumika asuguciarira ebimeria mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibeteri na koga chumuliro na boigo chiria choko bwatia mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugusibia swimming pool nigo vakubika chipamp chuwaka mache icho chigutumika estima gose sola kurwase chibohol gose bisima guikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumia sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road ange nebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inoti sano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere ibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shotleaf ango yobo kori emirimo bwao asugutumika chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Wiyamono kigimo mwanchu murigelia we television ya Ndizi TV mna twagotevia twaruro musomo tumokoro moke kigima na nigo mugenderete koboria maboria mangi kigima chi SMS chigo chagaiga dato bakira mbia mono mugenderete okora boigo buna onye gwacha kire kuririe TV ya hoboniga oyo koboria kirego kyobo women representative kurwasi county ya Kisii umongina Paris bitutu nerole ase geteseri geito emogoroba ya bono na nigo togenderete gukwanera okwane irigoro yibirenga bya yenkiye kogera atagete koboria kirogeke na bintu kibiri araji kobaga gokora mwamuboria mabori na aragenderete gocha na ningonya somande na bono nigo tete kwanda sentunde ya kabere elioko moboria ase igoro yekiama na boigo siasa chirichinde chigenderete ande yake tiganso mechi SMS iberisato linde togendere guchubusyo. Hello Ndizi TV Daniel Ombiro mukuru wa Moticho Ward mbiyamono ahase amawaitha genda busyo Moticho Ward oikororo igo abantu batete okora ground kagima. Omonyina aiga bogetutu South inaki otra rosie committee ya ororo oyakoro ku mwalimu Riogi SMS yao yaikire na kiate basabu akoro kutigango ndigererike bijya kigima ate bakoro kwa bogetutu South committee yao labda bali ba ko bwadisia asokora mangana EAG campaign oligererie kyo omugambi mbuya kwa ereseire tobutware omubango onde nechi kanisa inche nyam akoro kunyamwaya kurwa taracha nyamoya kuru taracha kubori na mbatware merobeliende nechi kanisa tingagirete timati merobeliki kolende nabo koligereria nsema iri bori elio omanye na kyo koliraneria kubwategana na magana yechi kanisa oyo na kya kubori akoro ku ntwasome ya ekare keno kongo kurwa kiogoro na aboria juzi mbona walishambuliwa msafara wao wa Jubilee ngane ingonye kwanira atole kigima ase liboli ali na rote babogetutu South na rotura ikororo no uri oboli igoro ye committee eliorosetie kuruchinsemo ande yake ababago teba chinseme chueta timayinkagerete na mwaikirororo mwabakwanira abantu bensemejo murari mbona twachete okay wiki ria na twanyalete kitigiti cheito tugatirimbuka tugachagusi tugateba bano tigatotebya abantu nga etimu ya Jubilee nere ili mwatorora tugwetana nase town ali ali ngiri tukulitanga ni bito waso isatu anyalta kitigiti cheito
bono emerobiri bono twabekire tuge twetanaanekere constituency turi gichikura tutebya abantu baite timu ya Jubilee guchikosa obugambi nerenyi naende twarosiri program ng'amatukuki togo campaign together. Yes. Naende narari kero omonto akogenda kivi yake igo mbono twachete twabikire mikakati kogendera turi gwetana mbia mono omichando yaroroka na sokonyora nominations na kia yego ikerete konyora kuba nominated ko kurwasi kiama gya Jubilee ukanyora libageri ochia kubuye bugimendere bwotumeke kiameki na kimero bili alengi nomination ngokwa buete bako gaikera gaiga osikwa eto ya masemo Jubilee nto abwate michando myono una chipati chinda se nominations kiagera epati go yatumiete consensus consensus ni limo goikaransa mwagamba na ndichi committee nchiri chiabege tuchiala kotokorera fitting chiaroranga ngaki candidate yeneye imubwata maarufu goitanio yonde arafu toikaransiwa babiri toigwana kera mna wana ntuntu alingi babiri boka okay ande ga happening abatu alingi babiri nsitu ali kuri bumachoge okay mukaenda consensus tukaenda consensus ande ga happening tu nsitu akolete county buna bawaziri bono ntu abugate mutando manene asukurwana okay bono ntuchiti kogenda mangana uchime mono ya muchucho isigiti okay ande ake ne kioro chebwe telibaga kiran aba women mbroba koboria ntubwate narokurukwa Julie kurwase kiama kia Kenya National Congress ntubwate Donya Doris kurwase kiama kia Wiper ntubwate Mongina Janet ngira kurwase kiama kia ODM korengana kero kurigereria libagaria ona kiringanilio ko irekero geke akero maite kero gosoka gwikubuya kire sab nana kimpi mete iganaiga na kioroche pakenkori na libagaria holingani umararia number 1 yasa enero kuru bugambi okay andi nimbwa toko semeli nganya sauri ndangiriti ko ngaro bugambi ugo eli yakabere kuri entonkere gusia togoteba regional balance okay which is very strong ekero county ya chagite 2013 ibiroge bibya bigetugo bikobagwa byaigu chinyomba tubwate isane mugusi tubwate umunyaribali tugatwara umugetutu tugatwara umumachoge tugatwara umubasi tugatwara umunzari kandi tugatwara umugirango around yi ekero kyabangina bumachoge gegochi and I happen ko bumachoge bumachoge yibase constituency ibere bumachoge burabu na bumachoge chaji nichukura cyabo kiri slightly more than 100,000 chikuleji ekerogyo kababwata nikyabangina okay nonye tubwate umuishimiwo minto chwashimangi ukuri kuruda aye noma yete naye nga gusiye ito mtuengere tasimiyo nayo kwante iboniga jero morality manyeti tuni bwana siasa ndabuja kunya gutegerera isi tigategerere bono kwangira assignment ndigererie bono iya nga hapa hand kiagera is like nimbwate chikura nkoimokera okay and it happens abantu baminto nabo bajite bakandi okay bagateba imjoto bero mutene litubugolirie yangi nandi bayitabire nga chikura cyaba nkonga bari umungino minto Janet nerenda kwanekya neruro umungino minto Janet nagende tokori gasi yaye ende tabugati obokongo ndatebi kyagera nchinu ni chinkuriginde lakini happen likurubo basi okay bobasi yiye bwata kigabana ibiri naba basi gokororanga bono mbagutaka bayire birugo byonsi ikyubugabana nikyabangina ngo bararekana abegimiri ibona yanga ichansi ene usiribaga yo konyora chikura kurubo basi abamame no so abamama n'icyaba machoge nabagiranga baminto bunanchi nkucha gukora igana inde mbaereri cyagera nchirinta gitekusuka guchekero gike ngaho okay walo rinde mugarari ngasikire nkongo sino gusabanya saiki abantu baminto kitarikije tokole ndike amangana bia mara kigima bia mara zo kwerabia ande yake usikurigeria ODM Wiper Jubilee na KNC byonsi byo bire sobo mu bwazimio
ande hake njira teyo numware guisaransa mnabasubati mukwanerane mutige bibageri oyo maire njira nere muri isaransa gose ondete yore ange go guisaransa tigeronde gose mukonyara guisaransa amo mwensi bali mukoboli biro bikuru bya byonse kinta itugo kana nganto kunyara guikaransa lakini bono kanga tu ikaransa tikonyora tutaraye gu chitikiti mate bona kali chitikiti chiachire iko ginga ngatu asoira sikinyanga likeke no tuli pamoja okay ando yendi guikaransa kwa lengo ona ko era sego kanga mu macho go tigiretu yo lenji oyura lakini bono nkinya ntu ikaransa ti na ndiro rucho mu natali ngi gutiga tate tekero gukiaye no nye kwenye litanga ni utwalirira ngo yubugabana lakini ndina ndagachakaira na gotetea wano roche abuno utatane kidogo wa soa wachitego kaso igo abande ogosoa na maitingo mongina nubugabana guchi ekeraira na maega na liati gusali sabu bono rindi tetanye saliti lakini abagabana bakamunyisaliti bali bakurwa sakuru biamana comment nere gaigo montali gire o kotebanga akurunya simi. How can you comment about a campaign team yao omugabana ni akurwa bubasi senator from South Mogirango no mo women rep kurwa asensemo ya bomachoge if one calls hata getakukwanera igoro yokwero beri kwaino igoro yenseme ine kyo gukwanira bumwe chogete bye korengana mno gwakwana igoro yichinyombe kyo muna obugabana mno gwate bobo women de bwale gocha bo machoge ne chinyombe chichindo obugabana no obo senator na borobo no bwale kwanda the same way na bobo ale kogenda etimu yete karoto ikaransete biroge bikabekuga bintu ne binge twaligererete egente getangani 2013 igo tuiwana nete asibali baikaransete bunabarai nga umugambi bako bakisi central esi myaka 10 bogo kole myaka 10 bagende gucha emyaka ende 10 bono iga na kyoro chirita abantu abatura sobora yobo tura abantu bagucha okay anna gitu tuwalire tobole munga mukatabo bino begetu ubora yobo bagabana bona ngucha bugucha abagitutu ababagambe myaka 10 na kitu abasabire gisirikyo ba deputy kiagera ni nyombe nene na ndi mpabugata numbers umete siasa is about numbers umubara bw'abantu agere batosire agere gabana ekole esoe yuru mubasi asoe county umugirango ase myaka yende otikira usiko asatara aywe semu yuburai eneri round yentangania baragirango bagucha konyora uburai buri bwo kiruchikura ase semu yibiro bye county na kitu aligire tukatebatika twira ba senator bugirango igo ntuturochi ngambi yatobangete era tokoligereri umuntu tutigite isiko n'umunyari bali lakini umunyari bali oyo nturamutiga mono kianera ntumubangirite ngekaro twasoira soburai ko baturi birogo bibere yari bali kemo ruguru kemo mahate okay mbiamono mbalega gabandrete ko boli nainde nalega go ku Meja Brown Meja uyo mama natosha biamono kigimase uko irane ko kwana ose komote byanga naisa ine kigima korwa South Mogirango twakwaliganira kigima aye no montomia lietali yao totebeti na kyokoro kwa yes tukondani ni boss obita from Nyansembe SID yagatebana nyasabe naye naende akolende naboigo asobwa matobuya na nyasaye kyokora wakwandegura nyasaye chintunde gitalinge kora nabaro chenga no muntu nyasaye kigima umongina naisa ine tamera abangina babo getutu since Mary na Rwetororo oyakoro kunya ozo pendesa kuchumuina bwo ke gusie gitindo chigo sengian sohera bia tinda keligere bia tinda karana gesoete tibanya konyora women rep ende kurwa Mary Arweto kagete ya kwanera oli orengo mutangani kera Arweto gwikabona bonchali Arweto
Okay. Nari okurugu Sami Onchweri mbuya mono ase ogweikase TV and Dizi TV nyasaye agokonye ase emerobirio yao yabusio nyasaye agokonya abange niko bagutagirete amaya oyakurukwa moigwa naye toko ekura ni nchuo boli tubange tima etilira nari tebetega akurukwa ngaita akuruku Kennedy Gisemba namba ya NRA yo narwete namba ya gaiga mbia mono kegima no yakoteba akurukwa ni Ken Simba Governor Momoima Senator Paris Women Rep guchiaboigo orule nero muroberio ye unabangete gwake kura tukwanire naro boli gaiga na matuka etiri makeiga mwaringe so musabara bwe gukora campaign mukarutua magena na kialenge na inde kwanira ngwigoro ya mangana ya yechi gichinga kichichia cyo gukora yechi campaign marari muna natika ko gatebia nakero twanyota gitikiti cheito tugateba ninga bona tigatogenda totebia mu gusinga etimu ya Jubilee ya Chire tugateba tuguchakira ase town yeito ya Busongo ikiagera no siasi guchakira tugachaka musabaro witu kuru samita tugatirimbuka buya tugacha buya kyogoro gocha tutavuga ati muchandonde oka tugaikaga mwembe section yakagenda university yeito tugatene na kegere tukwanira abantu baitu bitu atenenire tukanyora abantu bachakire kuruta magena kuruchitu kamate ayanda makubwa yechingoko magena boronge na indi nabali giniriri agete igari yo mwishimiwa magara egaki driver yaye ekamurusia maino egatekerore egaitarioka akarusia maino umwana ino ari nyagitari nyanjo tukumusabanya saya makonya abebuya tukagenderera rioka umusabaro witu gachamba kaga capital roundabout tukakonde mwingane iyo andeka tukukwana ande abana mbali na baro batagite kuruta magena lakini tichiti kunyarekana bakaruta make lakini mbandi naro chimba bwatetu ande nkolengera linga abandi mbali balimi tindamenya ngaki abasikali bagendere tano gukora investigation yabo lakini manyite ngambali gasi na inde kara abana abamanyuru ntumanya ngoyo batumite bakorege koreke ururi tuntu tagite goteba nganyare lakini ndaba babu atua pakisi minja atugete abigucha correct evidence ngaki muburaburu yo bangitu kiagerantu tu asogete tuite town na konyora kawaida kiagerantu kalengerere tinga montonale karoko nchisera chiao urarore bobe achibukuruta magena kiagera siasi bano mnanda njomane chisera cyane nkono muna cyane tenawo ni cyaye nabangi nababande nabana inchi kuligerera ingaki asabantaba nitira sikisera cyabo ngwisaine na inde ekerogo soru oro murai ancha gupingwa tigagutakwa yebugika nari nonye nayo ko ba challenge yakomeki kwalengerera mono mwana kiguchikokorera abantu kiatari yabikurigiti okay wono nturamanya nga uyunya kubika magena inkia atagite okay ande akinkyura kwanere asaba subati kermo gukora ci campaign ikiagera nategerete mo uyu kubulikira gukyo bugabana gase county ya Migori ya Homa Bay Gladys Wanga ingakiye mona tebete nari kumategera no avangina ngutwara buru mu cyando sana kermo gukora ci campaign asamangana muna ya ye yokuyecisegi yokoruta abande abantu babarama no gwate family nini mangana mangi aye matuka ya make kwa beire gaiga mijando kikwanyorire yogo campaign muno mongina abangina buna wate umuntu yakwanete gotogwetera makongo na ende ekera baga kabago kora ci campaign bariko nyore michande mende muni yabangina togwetera umuchando mutangani abangina tonje tukuruturwa matusi ataiyo abantu ngotendi bari kolengera linge karo mungina wate nakuliyo burayi ko turi mungina usigete abuno okora chakiri kora ruturwa mangana none ali ataiyo lakini kwanya ko ikubaga akaba kuruturwa mangana ayo igintu kinde kwanyoranga iko konyoranga bari batagutagiti bako bangira abangina bacha ko batakti abandi ndirima na igwete ngakiya gucinyuma mungina nare
kuligi kirugu kia bang'ina kionga bakora bachiri boye naenda ande bali piri umong'ina uyu bono igontu tutakiri twari guburindi buri igurake gwitani obo abagaka bakoerwa naende eserikali yitu netakire kororanga asabang'ina batokurigi nyendi kunyandika tuwe security rio kinga kitokora chikambini singi nchuntu ntubwati chinguru tukucha kunyara kugenda kurwana buna ababa gaka bagokora nemi chandinde kogera nonya nabang'ina batari konyora ebirogo maitu mong'ina omugusita bwati mali kiagera gokonyora ng'ebintu byonsi biro ebiri omugaka onye namali mali nayo omugaka ni chigali ni chumugaka konyora ngayo omong'ina tubwate no ni chigali chichinene nayo kuminyokera munaba gaka bakuminyoka gusi tubwate mali kia tubucha kubusia mangali y'umugakunde ogenda uchikosera abantu kwanyora ngayo turi gusia bana abantu baroranga kimung'ino naise ino nyatari kunyara gusia tubwate kende ngaki tubucha komwa bone ina challenge tubwetera nande nkinasaba abantu baitu naki beka bangi nebirogo talinga ngaki basiangana lakini nkinsera nkibaguchikubakorera n'abarayi singi nchichinga kichi kiekire botari gusioka amwana ya yogosi abeire bunenomo lakini njengo sabanga bangi na barabu bale ko naego egera to nti turabwatira chinguru boikera sabande boikera engana nere kwa na bunga abasubati mbabwati nibo kolende constitution katika katiba yensi ya Kenya ngotebere na basubati abana baiseke na bamura bonsi nabo barengaine abo kiro monta abonete ko egwigitari ekyo ngaki ya affectiri abanginangana asogutatuara enibi muneyo andaka muneke wate abanga goiko tegeme oseno mugaka ako enibo lindo chikuburie kero geke ekiro cyo musubati ko somwana umuisike umuchando uyu bugotanyore nibo ngayo oireire umuchando ngayo ikire gwikabono nakikero geke abangina kiabekeretu egere kirusio umuchando uyu kimpawe abana abanyaruka kosoma naende konyora nonye skills chiragera bitininire kiagera kero bitininire nabo gutwara kabesa kao kagera tuguchikwenyora samatemu amange nakio nche nkororanga situikire bono igagusi nturi bobe lakini umuchando munene n'abana bakonyora kigasi osoma korokwa abana kinyaruka tuatemire tuikira certain percentage kingo te bantu libobe ekingo chigoshugulikera mono ko impagu mano y'inyaruka no kororanga at least onyorire ekinta gokora ye kumuletera income egerete nenire lakini amangana inheritance umurari umetekere kire kabira nibatekere yabo ntogo chaguchaka goncho kabone gatatera ngabaisike bono narubaye gwegetari mugakono bwatamari nabira nese ino gwegetari ngegwegetari tiga tuitabe ngana into nabe culture yitere igo kere culture nero nitakiri gusikwa abato kuri gibiro bono iga ntumari tuwakinete ngakiri yakare ntore ikera sto bwatamari ito bono abana baitu tutakite guchinji ngora egere bachake gutwara okonyora mu misikine nabwate onye n'uburemeri ikerete nabwate besa yaye bura asirie tari yaye lakini bona gana okonyanga no na arosiria mali amangi ngaki imbe kiri tari ane kinyoro gikwimuka buri mukungu yategete kwikaranzira umugaga gabwe to mugaga abuno bagwera libagali go vacancy bono wikatus togenda bune society lakini with time ibintu bimbi change kiagera munamenya tari naramenyere central matuka mange kiambutirio makongo konyora abaisike mugaka kurikira bakabana bakinyaruka amahari lakini maitengana into no turikireriti matuka guchimutu muchando yo bwa abaisike kuborwe niba bangina bona munabona uruchito tavuga ati ngosegasigaye tubuzigasigaye yasi no choera muzu bono mwanchu murigereria ndo chisi chetu cyasire gwikomo ari cyakire kigima korende ayoko bakokwane nimbwate manifesto ya mongina ya Paris bitutu onserigo ne bwate chipeji talinke gaiga narigete amangana aye biri arengereti igochia gokora nere ochire gaiga omongino mutangani na ndo ochire chogete kigima ochire ne manifesto ya kigima ase kiteka kitali chinyinge mono ibere isetoiga kwanerango nikikere maiga ase manifesto yao uchia somo gusi mo kamera yao nere yumina mukwanere ngo na ase manifesto yao
nkiuri geti mono ande akebiri gwa kwanire na binde biri utara kwanira elinda amanyena kago kwalibaga kusinaye utenine siribaga ligia liogochia komokonya oyentara rosima investor ya numerali na ragende tenkarate gategerera amauni y'abantu mono ngategerera abangina kyagirikira ngito mono no gusugurikira umungina n'umwana nyaruka n'abana abasaya bamura n'abagakana barabuntu bakunake ekero naligirira mu cyandobo nkamenya gucaka rosima investor yiga asima investor yiga igintu mono nandi nagikwanira no kwa omwarufu wose wempower omungina n'umwana nyaruka wetera sokororanga omungino onyolire kibesa baguchakira ebyasara bibakonya balinde bya mate yabo asichinka n'umwana nyaruka yiga mbaligiri scholarship basome bali bakuri imichi metaka andonyinjire gotoka banyolere kigasi through networks banyolere kigasi kera karo mwana aligire karo kwalikira umwana oyo mukuru umuchi ka umuchi uyi myaka 3 ukwira no tali uri kwaroje mwana oyo uchinjire botaka kuri umuchi oyo abere boronge busabiri bwakorereke okay asense mo y'abantu abayiga bale nakige ense mungina atakire gushugulikira n'abantu abayitokuruka bale physically challenged abale mafu bale mabu abana ikagwa kukwana nganimba rose nyumba kiri cyakebara kyagera mbanya kuinyuru abamalera mabu abayiga nabara bu scholarship cyabo nkirororo andi nkora nkakiri rais bale batagite gusoma tubakanire basome na inde asaba ntabayiga bamalera mafu nabara bunimba yakibesa bali bako kole byasara ama ne bifa egere ukuba capital what we call seed fund na ende kwa baye bifa egere bachakire byasara na barabu kuigoro bagateba nga disability is not inability na barabu babe makole ibintu byabo n'abantu bandi bonse bagako asense mo ya mache ajya cyandita bangina muno igona aligiritekero nakite umwakuria nkanyora nk'umucando bwa mache naro lakini ngakora research yane nkora nkanyora umurari nka etuvuga ati bisime binge biremire se county biremire bine na CDM bine county government bire gabo bikunekire ngatebanya sai karanje so ikirugike yes Inte gitanga ningo cha gukora no korosie proposal yo koleta asinali tu akolete bo kana gakolire gasi ne serikali yenene tonyora abantu ababache makibesa nkiriska utarariki bache egasi bago nkonya no kubika kisora pump tuwaka machaya agenda asikitangikire aruruka asoye kinyumba cy'abantu ikiyagera macharo na rosiri konyo ruri ki project kindi cya gitu n'abacumbe kale kipo holi na nyora kirasanga ange kanga mucyando macho yo ntiri kunyakwanira egere kurwabu onekera macha ya atirimbukire by graffiti asoye michi tindo cyana ndo mungu nabo ati michando yo kunya kumanya ngangu protect bari spring kere ronga ya macha ari rujugo chikubuja bantu basimikire miringa mpaka ro ya nyura maji akora chicho cyabikirukira sa macha achafukire one ine ronche is to revive the already existing water project okay nkate wakwa nerigoro ye manifeste bune birengera byao bire na kiliuta getu gukora ndasoma ki SMS na ndibire isato yigakiri cyakire kingakibune kiga all the best mheshimiwa Unsarigo, you seem polite and inclusive. Dr. Kena Unsarigo no mamaete yo kegima otebirenga biamono asayo narege go gotebana eye nanye somire tigansome ndega gando chentambe kegima igaga ontebi na guikanye some timba sakonye tiga nonya chiza cyarire litangania gwakanga biamono asomugambio yo ase amangana yo akwanire amaya namanyitemna obokoreri bwaye nobuya korwa ekeralinga ase bibande ngomo boliega nigo omoseneta akoba eriso lyo koligereria buna omugabana na bwego n'umungina bwe county bagutumika kibesa naki alengeretie igoro yo moseneta olibalenere oyibonole magara olimulenere naki aranyale ko barusia mamocho molenaro akiumuralia ni maite chinsa cyarire kolende liboli igakuru ku Josephat Barongo Josephat holi diswali ligi ya sana onye mungu tuwale seneta etali enkong na nero takire kabeli iso
dio kuligiri chibesa mbuya chigotumeka na inde kurwanira chibesa chiche county na county ni kuira na mayo lakini asa abantu bali mwamanyiro mwishimiwa Magara Samatuko orali kirikiro gikyo ba senator konya atarachaka na kabiri member of parliament na inde galenga sa county committee in parliament no muntu uri accountant by provision tindo tinga Magara na ali muntu orabe compromised raisi ditanga nale knowledgeable ili yakabiri nkororande ngano muntu bwate diyanda yugo sukurikira bakorera yubuya na indi gavana tuchikobeka office esta itukaranje mumoga kuitira bate na inde karotu ale gwikaransa kumuburinga na kyago chikokori gasi igata gitego kori gasi no muga Kibaki akorete muga Kibaki kwa ruche ekera lingo office igaete chiminista chia echinguru igago kuburinga ase ministry ya unga kigwa korire gasi na ende gotebo boene ngaki ya Kibaki na ri economy ya Kenya ya improve timono abantu baragotenga Kibaki na chakore gasi karansite wheelchair lakini uligereria karo kurigeria umugambi bwa bonse buri bwarengo ataraso bwa Kibaki ngororokana buri ni ine ari nchira tuatebye umugaka agenda akore gasi anyora abantu bali abangaini abantu barure serikali bamanyite na ende twarosiri bene department igucha ikurukunga donor funding department tugocha ku create as county ngasi yabona kuri donors valente to supplement ni chibese chi county bwate egere gasi erolekana ande yake asengencho ye miaka yabo yo gukora imirimo ni experience babwate na ikiagerete ugasoese timu ya umuske Kristo mugabana uyu na kitomura como senator kiagerete ugasoese meyo ikimono na kiki ya motivated because n'abantu tukunyara gukwana twegwana bwangu kiagera kiro yo muito akorire gasi na ende no nyene deputy tubwate umusike mbaka igabelire serikali bakanere mbona sogete kurwororo okole chi ministry chinyinga ase serikali okoligeri umugaka Kirisio bure okolire gasi nyinga ase serikali obere mpaka umuwasiri okoligeri umeshimiwa Magara n'umuntu ore professional okolire gasi roche kero konyatara chako buchumbe nkiari agakolire okoligeria umongina Paris bitutu no muntu aberire serikali both ya national ni county turabika hi experience ichi together ka county into sinyikonye change amokora magendera manene tuno mu gusito ko sabato amaguru bono asingenjo chinsa chetu ndo chiarire kegima ndagitoire chinga kichao ase kamereye okwanere umugusi kurese county ya Kisii bariuganete bagwakire chukura na nenkiye kogera bagwakiraye mbakirondo mungao nabo igukwanere igoro ye timu ya ino ali otigarite rinde tokore togendere go chibosina manganande umara limpi yamona sengencho mwangari bagali go chi studio lero na gocha gotebyo mugusinga ndotagetato amagoro ne timu ya Jubilee timu ya ito ya Jubilee ne timu ebwate experience ya kolire gas kero yo mororo kolire gas nande n'abantu bamayitegero y'uburayi nturi bantu tuguchigo chaka kiagera kero ukubikwe kerogo onyankwanya kolire gas ina bera gokongirake na inde yene timu y'abantu tuamenyire gusiasa imyaka emenge tuabeli n'abantu baitu tuamanyira bakomwa abantu baitu babwate ntwe gotoko batevinga na inde timu yeke bwata abantu abange bali tutabwati etama oso tutagitego soyekero kukine kilirianda tukumutanga ni Nyasaye nga Nyasaye itakoro gwancha kwa tobo ngaini goko bakolera buyakera mwatoire kirogo abaminta baturi na barabo ase timu yento ikaransa tugatebaninga egento togotangani no bakoleri umugusi nakyo egente kenene mono tukuligiri chikulechi na ende tukubasaba moto teme na eni koteba muno mongino rase timu yenga mutu arogose ukwigena asitore ikiagera nche no mongino na kwanire na ende mongina umwige mu sikite Nyasaye ntogo cha kulichira go cha simule kilitari guchikonyarekana ngana sinto takitomo tobekire kura ntuto kubasaba moto teme marurubura igweto na bole ikiagera ubura Nyasaye ukoru lakini nabana barabo
Nyasaye akoa wikaba abantu babwato bomanyi na inche buno mongina kurigie kero geke kia bangina ingana nere murai naiba yarengeye ngencho mono abangina gusiga iga orore nabo bakuri machinyeni n'ikinyini kinachikikoragiria Kenya yaitu nonye Nairobi ali keroko gendo chisaga na manogo ali akurusito magena aro emichanda tobwate mbura gaire nyiri kwanyora nga kinyini chichigo chikyasarika osiki proke chichigo chakyaba sekreria sinjira ya maguri ekyo kirasi birangire libyane na chakire kuwa kon no cha kubaroseri kubagakira chichiro chibwate chikula aso kubeka kinyini kiri nchigo sarika egera abekera bagucha kugura kinyini no ana kibere gwikingima bado chire boronge fresh nari wachirusi mugondo na matoke ni muroche na mange tobwate niti avocado chichira to gusekereriwa ntoligereria mane gavana to beke chi factory at least yabangina bakonyora maguria maya ya matoka na wala ni manyete eya munere kwa gachunya kwaega ali personal authority ya fruits and vegetables. Okay. We'll make follow up torenge kwirindi ya beire twandiri gumune county government tuansa ko abangina banse tubeke investor abangina banse kolenti into bya woro. Okay. Ebirengere liebimbu tebia byokoligi partners ebirengere liebinta gituko ko corporate na national government na bimono mono bikogera ntagitabangina yani abantu bagusibambe kekerogo egere nkonya abangina mono asinginjo nindo chinjira kingo chikobakonya amana abana baitaba abaiseke kiamna wana mwana yi scholarship ngo kwanera amana ya partners on health igo bararente asi service yo mu women rep Okay. uyoro uyiperis ba negotiate Okay. ntabikirie kerogeke bagateba bano linde taria yasani ndibichotoko Okay. ngo sabanga ki abantu ba minto tobwatesi motobeke bune timu ya Jubilee office ne timu ya Jubilee gera simio muna mumanyete ne president yito Uhuru Muigai Kenyatta uyole party leader yito morochene yaro tebanga papa tosha anato ganeretia maya nere gagoteba tiketi ya Jubilee so asobora iwa gusi kegera senyansa yonsi usinera yoke gosabekero ya Jubilee. Okay. Ibibinde nase ODM. Okay. Biamano. Tintege tigo siekera abantu mbali bali ase umutando ito YouTube mbali bali kire Elkana Isaboke whatever brilliant ideas given the opportunity she can deliver. Biamano kigima Dan Kangwana agoteba I support Iron Lady Honorable Peris Onsarigo for Women Representative Kisii County. Biamano kigima Innocent Onyango kurwa Nairobi, she is patient and experienced. Biamano kigima Elvis Nyandemo whatever Busio Mbiyere kigima kiongozi Peris. Simpson Isohe awataba Senator Kitutu Governor Bobasi Women Rep Bomachoge biamono kigima ndo irora abwo gateba nabagirango next time uyagoro kwa Simpson Isohe boigo Ivana Beautiful World nabakuru kugo awataba she is smart lady for once Kisii let's elect a woman rep who will speak in parliament and push the Omogusia agenda like other tribes. All every point here. Aba women rep abandi mbanje gukwa na sebunge. Inkiora kwa ndego jawa ata na ino smart na indi anda kana mateke songo. Kira ngwa tena some. Tena mateke songo raji gukwa na. Ire kwa ranginga niyo. Kwa ranginga niyo kora kana abandi mbanje gukwa na. Umurari. Timaiti ikiekeroge kyobo women rep karona ligereri kitari kobekerukera ku qualifications timaiti goseba alengeretinga rubwensi na bako genda chigwichurie namba in parliament yes lakini yiye ko badenja asi umuntu yacho rukuru ekero mubwato umuntu oli experience na ende orakolire gasi onyene kera wika parliament yali nkonyoro ngatari kuchugutwara bwoba kena buma ito Nairobi ali service so parliament yali oranyara gwo twikol culture shock na no mwaka umugima igombi ya saingini narokora biko umuntu ororire ndo bwata maono egereta guchiko waste time mono ko soma okay
kia mna bono ncheke na lenge ministry ali mboire tu alikwenda parliament wachikotetea budget cheito Okay. iko parliament teri engeni Asuri. asindi kongucha guiko na inde na inche manyanga in committee kinkurwanirira eriera chikotokonya kiagere kerore committee geterengia abakonyoranga none chiparastato chiro ngarigiriryo abana kwa banyorera nombe barua baso Okay. aki onde nyotiki skuru titima tina ni yora ali Biamano kigima Samuel Nyamari kurense mo ya Facebook agate ba incoming MCA Kitutu Central nikagendrete kubwati umurobirio kigima biamano kigima perfect madam Paris Sarigo, you are real material for a gubernatorial position. Ombese retired DAO igo nero gusigirie garo kigoro agarora arochenga na buisa ino bugabana lakini asentunde no bumende poko boli biamano kigima narega igo kompetere liko some SMS ya kigima na inche tindi mwoba kwenye soma kolende birengera byao na biro bine byabire atana juu amefanya kazi emiaka menge asinge agote gukwanira igoro ya kiombe kino gose timu ya ino ya mugavana na boigo no mo senator agotebana emiaka yabo ya chire na igo bono juu amefanya we need new power kama Paris na Arati igo akare gukorusia se group yeye okobekeria ya Bosimba soma hiyo lazima usome na bago mbetere ligo kigima omagotana Obure alikuwa CS amefanya nini tuomugusi Arati yeye amejenga nyumba na bago koteba igo na ende olikire wikakatunga nsome ambetereri nsome hiyo umwanchu murigeria birengeri byao nebia biamono kigima asoko beke birengeri ebyo na kiro muntu nabata opinion yaye kolengana no uri atagete onye gwanchire amangana iyo mweshimiwa wega Paris biamono kigima onye gwanchire bali bande na haro biamono kigima intwe na Ndizi TV igotoko ruribaga kiro muntu chaga iga okwana aye muno mwanchu murigeria nayo kurwa ekura na nayo maite nganoro yi ochugwa kerekura bono asinge njo chinza chetu cyarire nkagete gwikira gaiga no tugukora unless kubwate gento geteke mo gegusamba tukwanirire tukorera ronga ite chinza chetu cyarire ingane yo mwana yareta tari yari umutangani kunyereta asisiasa abantu babwata opinion ye yes abandi bali bagoteba umugaka umushimiwa Chris Obure gabana yane ogotire nga they want new blood which is good as abantu abake lakini tigatukirigereriga igo karatogoteba nga Chris ogotire aruo isalaike togoteba Raila ogotire aruo ono tukoboli abarai ne myaka tokorigereri gose inki omuntu yaguchokora okay nje naroranga nto basikogenda samanga nayo myaka kiagera nonye nekero epatrida yane yaete Raila koboko na wayamanyite myaka ya na no mogotwale no nyanki bakyo itwa kwandali tangani ya no mogotwale lakini ntoro chubagambi baye bukababuya tigatorore nk'umuntu uyu nkiyaguchokora lakini tari myaka okay amonche nale koteba umuralie na inde inaika ko batebinga ibi byonsi ntu abirikerereti nakiye kora nabatebi nga tuikana stebne team tukanyora nge deputy yaye no muntu omoke na no muntu oli experienced okogenda chigutugika mugakuyo egi akabiri tugakirigereri tugateba style tutagito mugakuyo achikugamba niri yakibaki okay iri asakubika abantu bali professionals and abali bakabakolegas na inde mimi ndebi ko kole kamna to na jitebune team maro ni county ya itera change biamono kigima asogo chagaiga twakwanira mange mugusiyo igure bono mupira na sebali na inde mbarega gabange bateba mwande chinsemo elio mubakwanire biamono asogocha asumuro buli obweke umbu na inde Ndizi TV twakwanira kindi chionsi na inde uchichio kandira kukwana nabagusi biamono kigima biamona soko ngaliganiga inda abo magani ino ekero maswali onde sia bagusi batagite koboli goro yobora ibweito goro yobora ibwane ntininde open boli maswali andonsi ali akunyale kanonsi pinimba iraniri okay imo baise gutigenga kiya maswali nere mo be komurai mutaraboli ama ibirenkeli bino ngana kimutagete ntina ende kubwa monongo teba ngaki abantu ba minto nya site ga balende biamana singi nchuburiro bwa covid bwa chirense atoa vingia kiagera ekera abantu batabwati ya vingia onsiasa ite kunyarekana
aende nkobuteba nga tigatokole siasa ya amani Okay. amang'ana y'ekisegi tigatutigi Okay. on kisera kiao abana inchi bamanyete abana chikina nga ningo bako Baganeti. ayo abana bane abasahi mwancha mutumeke tugoyo kunya kuoga buoge kuseni mubwate ekura tale nani goika moko choro mugabana moko choro women rep moko choro senator mutagete muchumbe mutagete no mamsie mutagete usiye to tigatomenya no malembe na tuamenyire butambe na kikinda asaba abantu baitu Biamono kegima. Ora bono mwanchu murigereria biamono kegima kwa ira chinga kichiao eliogo to ligereria iga goika echinga kichi ichabono moroba Peris bitutu honorable we kwanire bwe komonyene basongo bagotebana you've had it right from the house mouth bwe komonyene nero kwanire ayo weke magaroba ya bono ndoche na igotwa mangana itansa kigima tobane tukura chinsa isano igoro kurende twachire gwe kidaika 22 igoro yichinsa isano chobotuko bwa bono biamono kigima inyoranga kire Jumatano chinsa isato nenusu igoika chinsa isano chobotuko nabo igo kire Jumamosi na tugutwara umurobiri bweke umbu na twagotebya igotete ko bareta bonsi ebe no MCA ebe no women representative buna mogeni tobili tukulia lero bwensi no agocha ebe no governor mokonyoye na barai bonsi wikatobalete gaiga imnyoranga gaiga mna nagotebia no tokoroseria siasa ya Gusii onye traika gaiga onye murayo traika gaiga igo traka siasa wika na indiri tukulia Jumatano ekero turatwara mogeni onde elio togenderere koligera libosio torale na narai aya togukwana egere ekero chwake kura otokanga no manyete ningo gochwakera ekura yao ekero chiekire chitariki kianda echo mutinyo gatano gatatu echo mwako yoiga inyora ngobo chori bogo charimo emiaka 5 yara igo gogochora bobe emiaka 5 megima aye no murayoria wachorete ebobe biamono kigima eye nige kuru kwa Ndizi TV obwansubo mo Gusii chinga kichugenderera igoso ase mitandao yaito Facebook Ndizi TV News na boko like page yaito na boy gogende YouTube as Ndizi TV News elio nyale go subscribe na go follow na liyo konyole meroberi yonsi elitokoleta live na boy go elito recordetie oyole ngimagaye mitambo elio korra mno meroberi yo obeire nigakuru kwa Petra Mukeira na boy go nigo bakonya na no yokuru kwa Esbon Nyamete oyole gonkonya asa mangana amaiga goikana inde lituko elia Jumatano inche nigo nkuru kwa John Kebati. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura lyubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire